Report del pueblo. Procura verificar personajes del Armed Forces Western Mindanao Command or Westmincom con el revelación del Sulu Vice Governor Abdur Sakurtan acerca con el training alegadamente del Moro Islamic Liberation Front o area del Moro Islamic Liberation Front con el dila mga nuevo miembro alegadamente adentro na un campo del Abu Sayyaf na probinsya de Sulu. Según con Captain Maria Rowena Muyuela, el portavoz del Armed Forces Western Mindanao Command, kay nuay ginda na dila opisina el mencionado noticia y este mga tiempo ta konsentra según el mga tropa bajo na Westmincom con el dila Law Enforcement Operations na Basilan y Sulu para neutralizar con el mga Abu Sayyaf y mal elementos que ta disturba con el paz y orden na mencionado probinsya. Acordando kay plano de Sulu Vice Governor Abdur Sakurtan para escribir carta con el senador Grace Poe con el pedimiento del mga opisyal na Sulu para investigar con el alegado training area del MILF adentro na campo del Abu Sayyaf na probinsya de Sulu. Report del pueblo. Yung nakita nyo, hindi lamang sulat siguro, you are referring to the pictures that I have shown during the 36th hearing sa Congress, which I showed to Chairman Iqbal of the MILF panel or the negotiating panel of the MILF. Pinapa-identify ko lamang because I receive reports as one of the leaders, political leaders sa ating probinsya. So,